Итӏанэ мыр икӏи пщӏэн хуей. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр акъылкӏэ щхьэ хэмыӏэбэрэ Алыхьым и цӏэр, и сыфэтхэм. Акъылкӏэ щхьэ хамылъхьэхэрэ. Жыжьи гъунэгъуи къыщагъэсэбэпкъым акъылыр. Акъылым зэригъэзахуэ ӏуэхур. Ауэ фӏэщхъуныгъэм и мызакъуэу акъыл абы хыхьэу щытмэ, ар дэрс кӏуахэми щыжытӏауэ щыта, щхьэж езым зэрыхуейм хуэдэу зэпкърихыну ар. Уэ зы жыбоӏэ, модрейм нэгъуэщӏ жеӏэ, ещанэм нэгъуэщӏ жеӏэ. Цӏыху къызэрыгуэкӏхэм я фӏэщ хъунур ямыщӏэжу къызэхэнэну Алыхьым теухуауэ. Алыхьым псори зэхех, Алыхьым псори елъагъу. Жыпӏэу щытмэ, цӏыху къызэрыгуэкӏым Алыхьым и инагъыр, и зэфӏэкӏыр и нэгу къыщӏегъэхьэ зыщэрэ зыгуэру. Мис ар уэ зэпкърыпхыу щӏэбдзу щытмэ, мис ар фӏэбгъэкӏуэдыну а цӏыхум, а иманыр фӏэбгъэкӏуэдыну. Уэ зы жыбоӏэ, модрейм нэгъуэщӏ жеӏэ, Алыхьыр и фӏэщ мыхъужыфу пщӏыну. Акъылкӏэ ухэӏэбу щытмэ. Мис ара акъылкӏэ щӏыхэмыӏэбэр ахьлу суннэ уал джэмаӏэ, асмаӏ уэ сыфат жыхуиӏэр.